Ныр дыууӕ къуырийы термометр 35 градусӕй уӕлӕмӕ куыд сгӕпп кӕны, уый адӕймаг зонгӕ дӕр нӕ бакӕны. Кӕмӕн куыд йӕ бон у, афтӕ сӕхи хурӕй ӕмбӕхсынц, чи агъуыст уазалгӕнӕн руаджы, чи та доны был. Хъыгагӕн, бирӕты дохтырты ххуыс дӕр бахъӕуы. Нӕ уацхӕсджыты ӕрмӕг зынгхуры тыххӕй. Термометр ӕвдисы дыууын фондз градусы тӕвд, афтӕ Дзӕуджыхъӕуы сӕумӕрайсом вӕййы. Бонӕй уӕлдӕфы температурӕ 35 градус ӕмӕ фылдӕрмӕ схизы. Ӕгас республикӕйы дӕр афтӕ. Алчи йӕхи куыд йӕ бон у, афтӕ ирвӕзын кӕны. Ӕмӕ кӕд фӕлладуадзӕн бонты сатӕг рӕттӕм ӕмӕ уазал цӕугӕдӕтты цурмӕ ацӕуӕн ис, уӕд кусгӕ бонты та иууылдӕр бынӕттон донуӕттӕм агуылф кӕнынц. Расскажи, пожалуйста, как ты справляешься с этой жарой? Мы купаемся, прыгаем с дамбы. Ну, дома скучно, жарко, скучно. У меня есть холстяная шапка, я его мочу, и потом выжимаю и одеваю на голову. На 20, на 30 минут хватает нормально. В городе спасают только водоемы, и все. Кондиционеры вредно, дети болеют от них, поэтому приходится вывозить их. Поликлиникӕтӕ ӕмӕ рынчындӕтты медицинон ӕххуыс чи бацагуры, уыдоны бӕрц нӕ къаддӕр кӕны. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕрдзон уавӕртӕм гӕсгӕ республикӕйы бӕрзонд уымӕлад вӕййы. Уый тыххӕй ӕнтӕф зындӕр фӕразӕн у. Температурӕ цыма уӕлдӕр у, афтӕ фӕкӕсы. Тӕвд бонтӕ ӕвзӕр фӕзынынц адӕймаджы буар, ахаст ӕмӕ ӕнӕниздзинадыл. Медицинон кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фыццаджыдӕр буар донхъуаг свӕййы. Донимӕ буарӕй ацӕуынц минералтӕ ӕмӕ хъӕугӕ буаргъӕдтӕ, зӕгъӕм, калий ӕмӕ магний. Ацӕргӕ адӕм та фӕтыхсынц дадзинты низтӕй. Туджы ӕлхъывдад тынг фӕбӕрзонд вӕййы. Фӕсивӕдыл дӕр боныхъӕд тынг фӕзыны. Сӕ сӕртӕ фӕриссынц ӕмӕ фӕзилынц, сӕ зӕрдӕ фӕхӕццӕ кӕны. В первую очередь это же найти себе, конечно. Фыццаджыдӕр ссарын хъӕуы сатӕг бынат, аууоны уӕвын. Ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы сӕр ӕмбӕрзын. Уымӕн ӕмӕ хуры тынтӕ сӕрмӕ комкоммӕ куы хауой, уӕд адӕймаджы ныццӕвы. Тӕссаг у куы бауадзыг уа, уымӕй дӕр. Цӕмӕй уый ма рцӕуа, уый тыххӕй хъӕуы дон фылдӕр нуазын. Уымӕй дӕр хуымӕтӕг нӕ, фӕлӕ суардон. Уым ис буарӕн хъӕугӕ минералтӕ. Тынг бирӕ адӕм ӕрбамбырд вӕййы сӕлдӕгтӕ ӕмӕ уазал къуымӕл уӕйгӕнджыты цур. Ахӕм хуызы чидӕртӕ сӕхи уазал кӕнынц ӕмӕ ирвӕзын кӕнынц ӕнтӕфӕй горӕты астӕу. Республикӕйы цӕрджытӕ тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсынц температурӕ кӕд фӕкъаддӕр уыдзӕн, уымӕ. Уӕлдайдӕр та Мӕздӕджы тыгъд быдырты цӕрджытӕ ӕмӕ кусджытӕ. Среднесуточные температуры Суткӕмӕ температурӕ уыд цас ӕмбӕлы, уымӕй бирӕ фылдӕр. Хохрӕбынты температурӕтӕ схызт 31-34 градусмӕ. Тыгъд быдырты та ноджы фылдӕр 36-38 градусы. Арӕхдӕр ахӕм тӕвд вӕййы июлы ӕмӕ августы райдианы. Ныртӕккӕ республикӕйы тыгъд быдырты ӕмӕ хъӕдты нырма тӕссаг у зынгсирвӕзтытӕй, хӕхтӕм ӕввахс уӕлдай тынгдӕр. Синоптикты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм ӕнтӕф нырма цалдӕр боны ахӕсдзӕн. Фӕстӕдӕр температурӕ цыппар-фондз градусы ӕрхаудзӕн. Фӕлӕ сӕрды дыууӕ тӕвддӕр мӕйы нырма разӕй сты. Республикӕйы цӕрджыты нырма ӕнтӕфӕн бабыхсын бахъӕудзӕн. Биджелты Бертӕ, Джиголаты Каринӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.